aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardelal. Aramon Yato. Gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name. Mga tugang sa pangaran po ni News Director Mar de la Cruz, sinipan sa inyong makakaiba sa laog din mga 25 minutos. Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Hangad po kita mga tugang na alas 11 nin pagkaudto. Pag 11 o'clock kaya may black time kita. Ano taben masunod Jerome, Ronald? Ang masunod DTI ba? DTI ano? Department of Trade and Industry. Yeah, I'm gonna knock on. DNR pala, sorry. Department of Environment and Natural Resources. Kasabay niya to mga tugang sa Technical Department, si Ronald Baldo, si Jerome sa IT, bilog na tropa ka newsroom, padagos ang bareta, padagos ang hanap nin mga bareta, ngunyan pong aldaw. Para po sa indong mga major newscast, mga tugang sa tuya, tabing kapalibutan. Kapalibutan ta, aramon, atamanon ta. Yan tabi ang programa Kandinar. Kapalibutan ta, atamanon ta. Yan ha. Sige, kumusta po ang sa tuya na aldaw? Ngunyan pong aldaw hapon na ini. Ang ngunyan pong aldaw nin Webes. Petsa 4 na. Nadaliw ng kwan ano. Petsa 4 na mga tugang kan bulan na Hulyo. Sa luwas, manggiraray, kay Bataan Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta, ngunyan aldaw, hindi po sa satuya na programa sa DCGB. Kaya padagos kita ngunyan sa mga pangyayari po. Sa tuya tabi na kapalibutan, padagos ang sa tuya tabi na pagurup-hurup kan mga pangyayari. Sa tuyang kapalibutan, padagos ang pagurup-hurup kung tama ba sa indong ibinoto kanuminaging eleksyon. Nagupon-puon pa sana mga tugang ang pagtrukaw sa posisyon kan sa indong ibinoroto mga tugang na mga elihidong opisyal. Ha? Kaya po, alat-alaton sana, give them a chance mga tugang para may pahilingan sa inang abilidad. Sa first 100 days, mahiling mo yan, mga tugang kung ano tabian gigiribohon ninda dyan po sa sendo tabi na mga munisipyo, syudad, asin magin, mga tugang sa probinsya Kanalbay. Desa na mo na magkuhan, ha? Desa na mo na ano yan, ha? Desa na mo na magparahiriro, desa na mo na magparahiriro, mga tugang ano yan, tangani na makakuha natin. Mailing niya to ang futuro. Mailing niya to mga tugang ang kauswagan sa tuya na palibot. Bengo na pagparakontraha. Bengo na pagparakontraha. Taatabon pa man. Dahil pa lamang iyan nakahaloy. Alright. Ngunyan, naaga, baka makauron ta so pigahanap ngunyan Angel. Dahil ko aram kung makauron ni Angel ngunyan. Tabangan tayo ni mga tugang na mga artist di po sa tuya tabi na palibot na nagkukonduk tabi kan sa indang mga aktibidades mga tugang para mapakusog lamang ang sa indang organisasyon. Tabangan tayo ni tabi na mga kuana ini mga artist mga tugang sa tuya tabi na palibot ba kaya tagwa kaya diyan kipelikula sa kuan may pelikula diyan sa Ayala ngunyan ang titulo Children of the War. Asin ang kadoble niya po, Honor ang title. The Legacy of Jose Abad Santos. Yan po. Ngunyan, de ko aram kung mangguran ng ticket kay ni and ini tabi na sa indong film. Pero ini po mga tugang sa tabangkan mga artist di po sa tuya na palibot na gusto ninda na maka Albay Artist Foundation. Yan. Buda dakol yan na mga partners, sponsors, mga tugang sa indatabi yan. Taod-taod giyaon digdi sa Legazpi City si Desiree. Saro po sa mga historian ini. Yaon digdi sa kuan, yaon digdi si ang mga historian
alam ko na, tanapungkos. Ang historian tapo yaon dyan si, ay na nga nito, nagparaluya naman. O, nene. Ang historian tabi si Desiree Ann Benipayo. Yan, ha? Desiree Ann Benipayo. Yan, saro po yan sa mga, buda, siguro siya ang director or producer, mga tugang kang, and saro daw documentary about children of the war, and then ang saro, it's a film, mga tugang, so, legacy of Jose Abad Santos. Dahil ko aram, si Jose Abad Santos, di ba nasa kwarta ni Ronald? Nasa kwarta ini. Nasa 1,000 ngayon ini, tulo ba kasinda dyan? Kundi kung nasala. Anyway, totoo mga tugang maaraman ta iyan, mga tugang sa tuya, tabi na kapalibutan. Alright, kasubago, nabitin sa hururon ta, tungkol tabi dyan mga tugang sa plano kan sarong senador, na ang satuya na kolehiyo gibuho na sanang 3 taon. May nanggarapod sa kuya. Sabi sa kuya ka nanggarapod ka so bago ha pagkatapos kang programa. Nagkabarasa ko sa mga text. Sa Japan nga ni palan, ang sistema duman, pagpoon mo grade 1 hanggang 2, 3, yan at mga first 3 years mo sa elementary. Di man, piguturuan ang mga Japanese kung paano sinda maging patriotic. Paano sinda maging nationalistic? Anong pigaapod mga tugang na love, tabi, mga tugang of country. Iyo tabi yan, mga tugang ang kwan. Iyo tabi yan ang sa inda na, iyo tabi yan mga tugang ang sa inda na pinagigibo, mga tugang tabi sa tuya, tabi na palibot. Kaya, ilingon ta kung ano yan, 3 years, sabi po ni Senador Sherwin Gatchalian, pero this is just a proposal, proposal man sana po ini, mga tugang, busog duman sa nakapublished mga tugang sa Manila Bulletin, si Gatchalian nag-file po ng 3-year College Education Act, ang apod 3CE, which seeks to authorize the Commission on Higher Education in allowing flexibility for degree programs to be completed in a span of 3 academic years. Nagapara-garabat ka ang mga requirements sa tuya. Sa totoo lang, yan nga din na ma-eskwela kang master's degree, salbatana. Ang requirement ko niyan, mga tugang, dapat nakapublish na yan. Nakapublish na yan. Di ba? Ipapublish mo yan online. Kaya dapat dahil ka magparatsuro-tsamba dyan kang related literature. Related studies. Dahil ka pwedeng mangupya. Tayan tabi ipapublish mo, pwede kang ireklamo kan mga sources mo kung saan mo ginibo yan. Ang sabi, ang measure na ini is seeking to shorten the years of college education for 3, citing need to fulfill this promise to parents after the enactment into law of the K-12 programs. Dinagdagan kaya 2 taon sa K-12. Gari, pag-arog ka ng ginibo nito, parang it's unfair, mga tugang, duman sa mga nagkuanak kang K-12, mag-ireskwila sinda kipirang taon, mga tugang, bali, 4 sa kolehiyo, pas nagdagdag ki 6 na taon. Kung araw kayo binawasan mo, magiging unfair tabi sa iba. Di ba? Sabi kay ni Gatchalian, mga tugang, the measure is one of the first 10 priority measures tabi kan gobyerno para sa 20th Congress. Ang passage, mga tugang, kan bill, law, into law, would reduce the college education from 4 years to 3 years. Aram mo, may point man ta. Ilinga, diyan sa dapat ini na mga ibang mga minor subjects piguturo lang sa senior high school. Diyan ba nga sa college, Ronald, kung ano nakasingit diyan ng mga pigtuturo na ngaya. Indatako kang college ako, inabot ko na business management, ang major ko po management, no? Sa undergraduate. Karakol kan inragihan ming subjects kan mga panahon na, di ba? Which is allowed, mga tugang, under the guidelines imposed by the Commission on Higher Education. Sabi,
noong nagdagdag tayo ng 2 taon sa high school, ipinangako natin sa ating mga kababayan na iikli ang panahon, kailangang ilaan sa koleyo. Sabi, panahon na upang tuparin natin ang pangakong ito. May pangako na? May pangako kita. Sabi kan senador, sa United Kingdom, Canada, and Australia, when a child enters college, according to senator, the general subjects will be taught in senior high school to enable the student to focus on subject related to his college degree. Diyan pala niyan. Di ba? Halimbawa nga, ang kurso mo nga, broadcasting. May mga, igadyan ki mga subjects na dapat focus lang sa mga major subjects. Kung ang course mo is communication, engineering, ang subject mo mga tong is focus lang tabi sa engineering. The duration of the programs, however, should still be based on assessed industry needs, international standards or benchmarks, and recognized best practices according to Senator. O halat-halaton ta iyan. Kung ano mga tugang ang mangyayari tabi dyan, pag-abot mga tugang sa bagay na iyan. Tangani mga tugang mas maintindihan ta kung ano ang pwedeng futuro kang edukasyon ta. Tamala, pirana sa mga inaradalan tabi nagluya da sa mga graduado tabo da sa iba, may tatao magbasa, may tatao magsabot. so balita baga na ilinawas kang kuan, tatao magbasa, may tatao magsabot. Ikaw man talagang dayda nakakabasa, day pa nakakasabot. O saka baga. O lalo nang grabe ang problema kung arog tabi kaan mga tugang ang sitwasyon. Sa bagay kita tuod na kita na nakakabasa kita, habo kitang iba kaya so habong magsabot kumpara mga tugang sa dai nakakasabot. Bagong iyo. Now, napag-araman da tabi mga tugang na ang problema pa sa tuyang curriculum ngunyan, general education curriculum, dipisilon da ang internship. Mapakusugunda, dipisilon da ang internship mga tugang tabi. Buda, ang term na ginamit niya, dapat heavy to light internship. Batang ngunyan bagan mga teenager, unang ngunyan pagpara, ano yan, demo na ngunyan magpapara pagabat-gabatan, iyang kikuan, ninda, sa indang, ano yan, sa indang school activities, haputa sa klase, haputon mo sa klase, kung okay sinda, tanguan ka, pero pag taralikodan, libakon ka. Ano na nga yan? Kadakol nga niya kampi pa, gibo. Arog tabi kaya, mga tugang ang sitwasyon. Kaya, paano kaya, naguro-ro inda? Naguro-ro talaga ni bang riparo ko ta. Ano bang estudyante mga tugang? Habo na pagkuanon. Gusto nila, sadiri nindang gibo. Habo paggiyahan ang iba. Buda, may nagkapira haba ko gabos, may nagkapira tabi na medyo, hugakon. Pag natawan mo ki medyo habababa na grado, mareklamo. Dahil man kaya ki estudyante daang patal. Igwa mga tugang hugakon. Tutuman talaga. Dahil man ki estudyante, maski dahil man tabi mga tugang kitawo na patal. Gabos na tawo, may tali. Gabos tabi na tawo, gabos tabi mga tugang na tawo, igwa tabing tali. Only that, mga tugang, day tabi yan na, day tabi yan na, basta-basta, na nagigibo na higpitan kan mga teachers. May mga pagkakataon kan mga teacher, dahil naman pwede magigpit. Buda, day ka na ngunyan pwedeng magdagit. Di ba? Day ka naman ngunyan magdagit, day ka pwede maghagpit. Pag dinagitan mo, rimati ka, isusumbong ka, mga tugang, binuli nga ako ni ma'am, binuli ni sir. Kaya papabayaan mo na sa nang estudyante mo ko ng gigibo. Diba? Ora mo ta daw mga tugang at mga dagdag na report.
Hali po dyan sa luwas, nasa linya si Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim. Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga parantabay. Rurumo na an tinampo BP. Digdi sa Mayon Unit, tapon sa Barangay Masarawag, diretso sa Doña Tomasa, Mulad Bukad Pequeño, Mulad Bukad Grande, luwas yan sa Nabunton, diretso sa highway na, First District, then pasiring sa Ciudad Can, Ligao. Ang tinampong ining sa Mayon Unit, kan ginubatan, na konektado sa pamitisan kan Bulkang Mayon, una mo na sa mga biskit na BBP na tinimakan. Iyo. Oo. Bago pa sa naini, pinagibong tinampo, kapanahonan kay ito ni former Governor Al Francis Bichara. Yes. Ngonya, nakauro niya to si Provincial Engineer Dante Baclao. Nangangay po na ini na i-road reblock na naman. Sige na, duro diretso na ini ta BBB. And na pagka-distroso. And actualmente, iguanan ni na mga section by section na road reblocking na nangyayari sa nasabing lugar. Kung dati 23 cm ang hibog kan tinampo, ngunyan pigpapararagian kay magagabat na mga trucks na naghagot kay aggregates, gigibo na sa 23 nin 30 cm. Papahibugo na danganing dahil na basta magparabaratak. Ngunyan, dako lang pundo ang kay Puandig, dahil man ini masasarom na gabos sa road reblock, portion by portion sa nako. Halimbawa may pundong 5 million, sa 5 million sa nangunaan na tatrabahon. Kung nadir naman ngayang taon makadisponer naman nakatipon sa probinsya ni nadir 3 million, 5 million, another extension na naman kan tinampo. Iyo ano? Nasasayang kay an pundo tadi? Nasasayang. So, gastong sabihin, kari nagala ng lago kita. Naglalaog man kutanan income, ali sa kuware, nakabankan provincial government. Uy, ipapatrabaho man sa nastimpo. Pero sa mga nagaraging mga trucks, kuware, ali sa kuware side, wala man babayadan sinda. Tapos naman pag nahaman naman sa tinampo, aragihan na naman inda. Ay, nako. Dapat kayo mag-legislate na iguanin bayad, nganing iguanin pang-maintenance kaning tinampo. Yan ta, BBP. Sa yung mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Ali po dyan sa luwas. Garo dito na Angel ma-interview na kauron mo tabi. Gusto mong i-reschedule anduman sa programa mong Escaramuza? Takwa na tatamaan ta so programa kang DNR. Angel? Hello, baby. Oo. Dira kaya kitang oras na Ready na sa for interview ta ko ta? Ready na po siya, VP ngunyan. Kaya lang tatamaan ta so DNR Pero mas short ta 4 minutes na lang Apo, VP. Anong maray? I-record ko na lang po si ma'am. Maray pa, i-record mo na lang. Or mamaya sa programa mong Escaramuza, i-live mo tabi. Kung Pwede gusto. man po, VP. Iyo, bala ka na. Pasensya na ng tigtabi ha. Apo, Tatamaan ta sa DNR. Iyo. Okay po, VP. Okay, thank you. Yan. May makakauron ko ta kami ngunyan regarding po this Children of the War and honor the legacy of Jose Abad Santos. Kaya lang po din na kaming oras bata yaw na. So yaw na so DNR ta. Yaw na. May DNR ngunyan. Igwa yan. Tabi, ma-join ito. Kaya lang, medyo kapos tabi kita ki oras. Okay na tabi na. Hindi na ako magparam. Paparam na gawin ako. Mga tugang, salamat kan sa nung pagantabay. Mabalik po ako sa... Diyan alas 3. Garang-giling mo na ko noon. Mabalik. Diyan pong alas 3 sa programang Pinky on Mawebe. Salamat kan sa nung pagantabay. Goodbye. Mabuhay. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure?